Mereka bawa tadi itu makanya gue bawa aja dulu. Alah, bawa sendal nggak sih Kak Julfa harusnya? Nggak bawa sendal coy. Hai Dek. Saya nggak di dalam. Yang nggak ada orang mandi di dalam itu. Oh, iya pala. Berisik, Cok. Emang berisik. Masuk rumah tuh nggak ada lagi. Di sini kita isinya apa kan. Kalau di tempat satu dua ya, itu kan satu bukit besar gitu kan. Isinya tuh jati. Kan selalu selamat. Ya udah jalan. Duluan aja udah pasti. Aku takut jatuh, Anjoy. Udah. Cepatlah, Ical, kami tunggu di sini cepatlah. Kayak pelalang gitu. Halo, gengs. Hati-hati, Pak Ade. Hati-hati. Dah. No, harusnya pohonnya tahu gitu. Iya. Di tempatku namanya Moke. Apa? Ular. Sumpah. Mana ular? Ular di depan. Mana cok? Ini loh. Iya, ada. Ular apa itu? Cari itu nomor 1. Iya, tuh nggak ganggu loh. Dalam nama Tuhan Yesus, I can do it. Trekkingnya ini ke air terjun kali. Wah, aduh, ini sangat ekstrim sih. Kita nggak izin di grup ya? Foto atau video, Cak? Video. Videoin dari mana, Sel? Nggak usah deh. Alah, aku jatuh juga. Oh, masuk sama. Video deh. Pas mulu, ini memang kesana aku cepat. Wow. Ini nggak sesuai dengan harapan Ali. Sesuai harapan. Ada di sana. Ada pelanginya, iya.
Lapar. Lapar kita. Lapar. Udah Mbak Yui. apa? Ada video. Sudah penuh foto. Rambutku pada tadi baru ditato. Karena lebih ketambah. Gede lah sih ini. Malah gede ya kota tapi harusnya anu. Kalau udah Apa sih? Buat video sinematik. nanti HP-nya dianyut kita di sana. Kalau ada lapor kali tinggal. 1, 2, Di 3. atas. Weh. Siapa namamu? Hai. Mwah. Halo. Panas sekali. Mau sini gak sih? Gak bisa. Di atas nanti aja pas pulang harusnya. Pulang aja nanti kita tinggal. Bentar. Lian ya nanti ya? Ya Pak. Ih, boleh berenang nggak sih? Nggak boleh. Air panas kayaknya. Tahu ke belerang nggak dibolehin gitu. Ada orang itu di atas merah. Mana? Di itu. Iya. Turunnya lewat mana sih? Turun dia lihat itu. Guys, sumpah. Ini airnya blubuk-blubuk. Wow, panas bentul. Salah om. You bring out the best in me. By your side, I'll forever be. With a great big smile as big as the big blue ocean tide. La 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 la. If you call, I'll be right up. If you fall, I'll pick you up. I'll be your best friend. Ever since I met you, I've been floating like a bird across the sky. Let the wind be our guide to all these dreams we can't deny. La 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 la. If you call, I'll be right up. And if you fall, I'll pick you. Oh Tuhan Yesus. Oh Tuhan nih. Hati-hati Chan. Mama. Oh Tuhan Yesus, takut banget pecah.
Hai guys. Kita sekarang ada Di mana, Dev? Di atas awan kita di Lokon guys. Lokon. Lokon Paradise. Iya. Ini guide kita. Ya lari. Iya, mana Dep? Lari lah Ical. Kembali ke sini, kembali ke sini. Ya, menyenangkan anak-anak itu tidak gampang Tuhan. Ya, Ya udah, cepatlah lari ke sini. Ya, cepat larilah. Aduh Tuhan, aduh Yesus. Ini karena Dev yang ajak, jadi kita ikut Dev punya konsep. Ica larinya begitu coy. Oke. Emang kelihatan. Bung Karno lagi merenung di bawah pohon suku. Bung Karno lagi Bung Karno lagi memikirkan 5 dasar negara. Dia lagi ini, lagi memikirkan sisa BBH kapan cair. Yang belum cair ini apa? Dev bawa ke tempat yang memang benar-benar estetik sih. Ini guys. Udah Jo, 25 detik. Ah. Tengok. Salah. 1, 2, 3, 4, 5. Nengok. 3, 4, 5.